Pai barayo, tapi ndak mandi doh, sabab dingin bana. Nah, tu Caca lah mati digaya. Caca, Ca, lah mati digaya. Oke. Aduh, nanjak kayak gini. Luar biasa. Lelah, Cok. Anek, Cok. Tuh, lihat pemandangan kita tuh. Tuh. Oh. Tuh. Mantap ya. Urang rayo pintunyo tutuik di anak bujang, anak bujang mana manutuik? Ini, anak bujang ini yang nutuik. Iya. Tu siapa itu dah? Siapa itu dah? Siap. Oh, siap. Oke, ini siapa? Oh. Ada lah, lah. Set. Ayo. Eh, tempel. Pinter ah. Tempel mana, kata Acong. Mana ibu nak? Ibu di dapur. Oh, set. Eh, baju rayo, cie. Halo, mau baju rayo, eh. Cie, baju rayo. Kakak mana baju rayo, kakak? Ndak ada duit beli piti aja doh. Eh, ndak ada piti ruponyo. Nah, itu siapa tuh? Siapa ini? Siapa ini? Oh, anak Tek Messi. Oke. Set, assalamualaikum. Malah ke ujung. Itu ngapain ibu duh? Salim lu. Makan ya, makan ya lah. Ya. Hah? Makan lah. Makan apa? Makan lah, makan lah. Emang ia datang ke sini untuk makan-makan? Eh, sadis eh ibu lai. Itu mangaa ibu doh? Eh, ong, apo di ibu? Apo di ibu? Atau masuk mari tau. Ini kayak kabocor-bocor. Oh, kak iyo kabocor-bocoran. Bukan masalah kabocor-bocoran doh. Kami pai barayo, tapi nih guys, kosong. Mana kue, guys? Di ateh tu, oke, awak pai barayo, ambiak sandiri ka siko. Sengaja ini tong, dikasih tinggi dari siko daripada anak-anak, ya. Nih, setinggi paruik aden. Supaya apo, Tek? Supaya ndak ado yang ambiak kue Tek gitu. Iyo. Ambiak salah ya, ambiak. Ada ya, iya, iya, ada ya. Apo iko idenya si Tia? Supaya kue dak habis gitu. Iyo, Tia. Jadi kami baranak ketek banyak siko. Ah, terus? Itu dak kami turunan doh. Oh, supaya dak habis doh gitu. Iyo, Tia. Set. Ca, Ca, Ca. Bukalah iko, Ca. Apa kue, Ca? Yo, Ca. Dulu nah urang rayo ni ya, Bu. Ape pacik kue minta ukan ka kawan. Hei. Seksi anak kali tu kan. Seksi. Bedo ye. Seksi sangat di seksi. Pakai rok mini. Rok mini nak kali. Sia? Nak kali seorang tu. Oh, beda dengan anak gadih yang itu, yang itu gitu, yang iko buntung. Hah? Ui, iyo, iyo, tadi begitu je nyata. Sayang. Capeklah, ta. Mano urang babu, iko masalah, ya Allah, campik kariang karajo urang Minang bana iko ge, mah, ye. Eh, urang Minang campilik kariang. Tek, urang Minang yo campilik kariang, Tek. Kariang lah. Apa tuh? 3 hari sih. Aciu. Cimpilik kuciang. Ako lah namo yang cimpilik kuciang. Iko kue tadi? A namo, Tek? Semprit. Kue semprit. Terus iko Ulek-ulek nah. Ulek-ulek. Putri Nali. Cacing-cacing. Putri Nali, cacing-cacing. Oke. Iko kue bawang tu kan. Khas urang Minang harus ado kue bawang. Nah, iko. Ulek-ulek. Karang kacang. Cepuik. Alah, Kak Lia. Cepuik. Cepuik-cepuik. Eh, ka mano adik tadi pai rayo ko? Bantuak e ago. Hah? Nah, gini. Ka mano pai rayo tadi ko? Kue ulek-ulek. Taf, mama mulek, Taf. Ah, mama mulek, Taf. Tidak, terus? Enak. Lai. Gaya lo, gaya lo. Kasih gaya ciek lo. Enak, coy, ya? Enak, coy. Eh, ni ada apa lagi? Iko, Kak Yek. Apa, Cu? Eh? Ah? Caca, diplesetin tadi, Ca. Kayak kurang perasaannya masih ada deh, Ca. Ya, ya, Taf. Ya, Taf. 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 Eh? Sangat bergaya. Si Caca. Jadi dia bergaya karena ingin nampak Ayang di jalan tadi, ye. Aduh, Ayang. Aku mah kok nampak budak-budak dak nyanyi THR dah Ayang doh. Ah, oh, Dencu menunggu THR, Cu. Wing. THR dari Ayang. Tiuk, bah. Etek, menantu Etek lah datang. Santai lai. Ini anu merayu saudara, ya, doh. Ah. Serius. Ah, dapat kopi buatan Tia. Apa rasanya? Anjing banget bahasanya si Jesse. Ya Allah, baik sekali. Kalau iko ndak ya skip suaranya dah, Ciu. Like, subscribe ya, guys. Ya Allah. Ah, apa, Ciu? Subscribe. Iya, iya. Eh, manis seperti orangnya. Swing, anak Tek Mary. Dak ado tu, guys. Apa yang dak ado, Ciu? Si Tia lo mani. Ah, si Tia lo mani. Ndak ado. Ndak ado. Ainyo. Aku dong. Konyo ka balaki lai mah. Ka balakinyo lai. Iyo. Atu kalian? Kami Kami biarlah bayang. Iyo. Laki beko lah. Ayang cari piti. Ayang cari piti lo. Oi, ya tanyo kalian sertifikat SMA kalian lah keluar. Alah. Ais, is, is, is. Oh, Caca baca kalau rayo capek keluar, Ca. Mantap. Lah, nak abang satu lah. Taf, harus paham kini yang namo e investasi bodong apa? Buka. Ba caro Yaya buka sebelah tangan gona ah. Ibu, bukalah, Bu. Dek, ikut kawan lagi ke siapa tu masuk susah. Nah, kalau dapat THR, jangan kasih Ibu tau. Jangan kasih Kak Tia, nanti jadi investasi bodong, Taf. Taf. Oi. Apo nanyo gereda, eh? Mana? Cak tadi makin ah. Minta Yaya. Minta. Oh. Nyo ambiak pitih. Iyo. Oh. Taf, minta ya pitih. Ba tu? Apo kecek Ibu? Minta ya pitih. Ba? Kan indak ka tangkian, ketek-ketek kok gitu ya. Ah, itu namo e jadi e investasi bodong di bulan puaso ko banyak mah. Pitih nan dapek si Oltaf, nan barasaki si Tia. Dapek pitih si Oltaf, barasaki Ibu, bali minyak dah, Bu. Eh, dak ado, dak ado, adik. Mamam lah. Sibu ciek bayar. Sibu ciek bayar. 78 dak 1000. 78 dak 1000. Maksudnya 78 apa, Pok? Oi. 78.000. Set. Eh? Nah, tu buat video lah, Lena. Bilo lo sadang ba pulang? Tadi pas urang sumbayang rayo ya nyampe. Lai sehat, Acik? Alhamdulillah. Eh, keduluan dia. Nah. Andong lai ado di rumah. Oh. Tu, Acik sekarang? Mau ke Jumat dulu. Ke Jumat. Oke, elok ya, Cik. Ada dua rumah tu. Dua. Jawi. Buat apa si Jawi? Ya, Cik. Jumat dulu. Iya, Cik. Perayo mode urang paya apo, Tia? Eh, ah? Pai lalok. Masih mending pai lalok. Ini pai marampok. Eh, ndak, Ciuk. Ciuk. Pai rayo kali ini bantuak pai marampok dak, Ciuk? Iyo, kato den, Ciuk. Hah. Kini awak pai lo. Ka tampek main ni lai. Umai lo. Oh, lo lagi umainyo. Untuk. Uma. Ayang iya, Uma. Ah, I love you. Hah? Tu ngapain wak tu? Awas, balangkang kapalo awak. Sepatu siapa itu? Iya, ada lampunya, ya. Ada lampunya sepatu adik. Oi. Oi. Bocil basepatu rayo kayak gini lah nih. Oi. Dipake, bukannya dipukul, dipake. Ayang pake. Sepatunya dipake. Ah, dipake sepatunya, nggak dipukul. Tu lai buek randang tu, tu. Mano? Randang, ah? Dagiang, ah? Oh, lai dak dagiang babi? Lai. Ngapain ayang iya? Pasti ado kali yang manyuri-nyuri cincin. Ngapain ayang iya? Ngapain? Ngapain? Jatuh. Tidak. Jatuh enggak? Turun. Enggak. Turun. Enggak. Urang ko pai barayo? Maksud si TikTok nak gadih-gadih ko, ha, pai rayo tutuik botol, kawan nak sungguah. Alai, apa yang kalian lakukan, nak urang? Mana tutupnya? Woi, sampai kalua-lua nah kalian cari tutup botol. Ayo, dak manaka doh. Yang, mana tutup botol, Yang? Waang nyuruh enti, Wak. Astagfirullahaladzim. Oke, Mami main dak? Bilang bye-bye dulu untuk sesi Hari Raya part 1. Dadah, bilang. Dah, terima kasih. Ci, terima kasih, guys. Bilang. Terima kasih, guys. Oke, thank you, guys. Eh, apa? Bilang. Guys. Thank you, guys.